Kwa ngelekany'o, Kenya Kwanza ĩtĩ na UDA, ĩtĩ na Ford Kenya na ANC. ANC. So flag bearer na deputy oke mayĩkuma o vau. Okay. Azimio kethe kesa ũkwatana na OKA, still candidate na flag bearer akauma o vau. Yu vau nĩvo ngũkwĩa atĩ ndaĩka ĩno mamina ũsainĩa ĩ. Na Raila nake masainĩa Azimio ĩ. Ona ĩkũlyo nĩ, OKA mesaini coalition agreement yo mathiĩ levene. Kana mesaini agreement yo makakwatane na Azimio. Azimio. Na Azimio nayo methi mpaka levene kana mekwatana na OKA. Lakini Azimio asu wĩtha imeũkwatana kana mayũkwatana already mene, ona nĩ ta mawĩtie mo flag bearer woo nĩ Raila. By the way, nĩguo. So, yu kĩla meũmantha. So, vai question kwa Azimio. Vau vai ĩkũlyo. Question nĩ, OKA ĩlika Azimio kwĩkata? Oh. Kana ĩthi kwĩtha na mwanya wĩva kwa Azimio? Ti ũmũnthĩ, na nĩ kyaũ kĩla kĩtumaa anasiasa mavanga maũndũ moo wa katano? Nĩsĩ namanyie kĩtumi. Nĩ kana yu twauma vaa tũkonana naku Monday, tũineenea siasa. Ĩĩ. Tũitonya ũkyambua. Nĩkyo kĩndũ nonaa nĩkyo kĩtumi. Tũkaneenea Monday mevangie, ene nthĩ maendie alũsinĩ, angĩ mathi maũthoninĩ, angĩ mathikonĩ, na angĩ motanunĩ, namo mayĩvanga yu tũvindĩtye. Twĩ na kuku tũyĩkanangya namo mayĩvanga. Nũndũ kĩla kĩtuma, ona ĩvinda ya curfew, president aneenaa o Friday. Na mũno mũno wĩoo. Ndiamanya kĩtumi. Ewe awĩsa ũmona kĩndũ o vaa saa 10. Yĩtha bado ĩ weekend ya maũndũ maingĩ ma kĩsiasa, lakini twĩ vaa tũsyaĩĩsye kyonthe nĩ kĩla kĩkwĩthĩa kĩyĩkĩka ĩ weekend.